Ura wari gavana wa Meru Kiraitu Murungi kinyawe na aciumirite gutetera mugambithania munene Martha Koome akiuga Martha naritite ngugi njaga kiri rwangi rwa gambithania akiuga bwethiro buri untu buthuku muno a Meru kwambiria kurwanwe narombete Koome awe kanya theria makarika jankunkumo kiri rwangi rwa gambithania na aria nkurukia rombete munini Rais Kithure Kindiki gutetheria Meru kugunika na witi na mbere na atetheria kuthiria gituma gia siasa kiria kingiite muno Meru. Kagite nigaka CJ Martha Koome thirite agekethwa bunene kiri obisi ria gwatirite rwang'ini rugambithania na ndi uria wari ngavana ja Meru Kiraitu Murungi nonenie gucumiria kutetela CJ Koome akiuga Koome athanaga nayo tana no mutheru ta bamba aria Kiraitu augite atongeria bamwe ba rwang'ini rugambithania nibo bethirite bakireta nkukumo rwang'ini ru indi Kiraitu akiuria mwingi na atongeria kwa kanya CJ Koome kwithira akithambia nkukumo ichonekene aria uritia Meru gwita na mbere kugwata CJ Koome mbaru untu abethira bakirwana nawe ta atongeria bau bakurwanwe unipo bakuromba na ndi wakiri nawe kanya manto yonde tuguteta iyo itomunenkere arafu tumwe kanya gakuthithio rungikia tekaya ya Meru kinyara undira ndari Minister wa Justice kwa ina corruption nyingi muno ndane judiciary in fact wametaga corridors of chaos na itwagitire tawarandiko surgery na toania njanji wa wingi muno wa court of appeal High Court na magistrates na manzo ya buja ende tabia mbaya imerudi tena so tugateaneria Martha Koome na bangi bawe na ruko Martha Koome mwari wetu ni mwari very straightforward gatumutetherie akarona uari na tugeta kumuraga nontu bangi boringa ituma nimbi kuri mawakiri batora kuranwe kumatene barabeto wa Nasir wavi na bangi na gituma kiu para idano no waina kio kwa wantu wetu itu tume inkuruki kingi Kiraitu Murungi na kathite DP Kithure Kindiki akiuga ni mutongeri uria berigirite akaguna Meru bunene na akiuga Kindiki ateathanaga na gituma ta DP bau bangi bakurukirite obisine iu na aria thirite akiuga nandi Kindiki uju agatetheria mirandi ya witi na mbere kwijana ja Meru mono mirandi ire athatire na nkuruki Kiraitu akiuria Kindiki gutigira na gutetheria Meru kuinika gituma kia gisiasa kiria kionekene kaunti je tukuromba ki nontu Meru twina thina cietu nyingi kinya Kindiki na tutetherie kuthirathira thina twina cio ndene Meru twina barabara nyingi muno ithatite igitari ne sana itu tumira kanya kuu ario atutetherie kuthatura barabara iu twina gituma kingi gia siasa na Kindiki na ndari the most senior politician wa area ji no twenda akaraga rune etatongeria bangi bonora Meru yumba kuthiria gituma na yeta mbere nero tugite batwika twambe turugaruge mwaka tariki 14 cia March na ndi tuona nontu ni ina wamusi ura Meru yeta mbere ona 14 March akuruka tukaibanga tugitega mbare tutura Meru tuge burenda Meru ekarate tugire tukari mushonero tawale Meru we want na leo tukamenya tugetanya kwera Kindiki na munene watu gitate ura tukwenda turi amwe ndete muntu umwe muthiene Kiraitu Murungi na tarite gitumi kiria raugire ngoro wati kwenda giti kia nkiama ya IEBC indi akiuria Meru kumurombera maromba jangi tiga jangu giu giti kia IEBC kama mtu agita application nikenda twika chairman tikothuragwa utithite application na uni uti application nkaliye giti kiu nontu mbonete wikarite kuma gitara kibuitu Wachebukati
ba Hassan te comfortable kwengo imu mtu atiomba kulita ntembo litagwechionde kwa hiyo ingo gemwe uni ntiomba ingi ntiomba kwa njanje kinya ndo wakili ntiomba kutweka njaji ntiona kandi na kewa kiu kwa u nkwera ntuwetu ntu waidingira dimo mbere tukorombera muno utweka chairman wa IBC tafadhali ndombere ni manto yange ende tite ya IBC ke report rande to shawero weekendi rea kwa rietwa ni mutuge kare.